Ahojte kamaráti, máme tu tretí deň našej bratislavskej ambroziády a prišli sme sa pozrieť do Rádia Express. Po prohlídce Rádia Express jsme se šli vyblázdit na koupaliště. Jak jsme byli v Hořicích, no. Že jak tam byl zlý, jo, tak, tak normálně všichni psi tam žijí. Hele, během jednoho večera se ztratili všichni psi. A to byl Čína zhruba druhý den. No jasně. Will you come play with me? Please. I don't want to be alone. We can play forever. And ever. Dobrý deň, vítame vás zo štúdia Marokarš ve Skleníku s Míšou Schejbelovou. Takže Míša, vás každý pozná ako spevačku, ale vieme, že ste aj hrávali. A ak by ste si mali vybrať, čo vás viac baví, herectvo alebo spev? Je to veľmi ťažká otázka hneď takhle na začátek, ale asi mne víc baví spev, pretože sa mu venujú víc. A jak se vidíte o 10 rokov? Takže za 10 let se vidím jako úspěšná matka a úspěšná žena podnikatelka. Asi tak. Takhle dohromady, aby se to dalo jako skloubit. Ano. Baví vás to na Ambroziádě? Baví mě to tady, jinak bych sem asi nejela. A je tady celý den co dělat a máme se tu hezky, dobře tu jíme. A dneska jsme třeba byli na výletě na koupališti, takže to bylo taky super. Myslíte si, že z tej ambroziády máte niečo aj vy? Myslím, že učíte sa niečo aj vy, alebo iba učíte deti? Ja sa toho naučím strašne moc, pretože učiteľ potrebuje hrozne moc skúseností na to, aby mohol byť dobrý učiteľ. To si myslím. A každá chvíľka, kdy pracujú s deťmi, mi niečo dáva a niečo mňa naučí. A určite je to prínos i pro mňa. Toto bol interview s Míšou Schejbelovou a môžete sa tešiť na ďalší rozhovor.